Dihamu amanami inanami na pinarsangapan do sudima hahanggi na pinaribot ala na yang masuk ma rombongan prosesi asa jongjong maita salut na lau manomo haroro na sida mauliate. Hudul maida sa lahat na manginang. Nga saha bahita tu tikinauk tapay maima ima pesta Paskah haheon ni Tuhata Yesus. Alani hamis yan seksi parupuan dohono nami ma. Alamat Paskah ma dihita sa luhut na. Naik tabigiman sian ketua seksi parupuan inang Nyonya Sihaan Boru Sirait. Salam. Mau lihat tema tadok tutuhata pardenggan bahasa na mga leotiki di hita boy hita marpungu di bagas jorona di bagasan hahipason dohot lasni roha nahupar sangapi hami amang pendeta resot emarbun dohot keluarga amang pendeta solin dohot keluarga amang pendeta hutagaul dohot keluarga amang pendeta napitupulu dohot keluarga inang diakones Borusi Hombing dohot keluarga amang ketua dewan koinonia marturia diakonia dohot keluarga songonima dihamu sude parhaladonami amang inang na adong di HKBP Resort Serang. Dohot na huhaholongi hami amang inang remaja na posobulung hita sude ruas ni HKBP Serang. Di minggu sadarion ima ari parningotan haheheon ni Tuhan Yesus jalalau sadarioma di patupa ari pareheon
paropuan HKBP na adong di Portibion. Alani hami jongjong di Joloon songon na mewakili sude paropuan na adong di Huriata pasahaton. Selamat Paskah madihita saluhuda. Amang inang aka program kegiatan di seksi paropuan na adong di Huriata nunga mulai bemardalan. Ima dimulai ma na patupahon PHD gabungan saresot na didohotan ni paropuan na toluria dohot PHD gabungan sahuria HKBP Serang.
Huriani tuhata masuk mahita tu parminggota di sadarion parjolo mahita martang yang nahohom di bagasan rohatabe martang yang mahita. Amin. Tapujima tuhata marhite ende sian buku ende nomor sia plutolu ayat sada dohot tolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ari ondo na jinadihon ni Jehovah, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi, batu naung penyolokon ni aka pande bagas, imaga bebatu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangan doi, anggo di matata, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate dohami tuho, al ditaluhon ho dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatem. Ala disundangi ho tanoman nami, asa marpakirimo na mangulu hami, ala ni haheheomi. Dang pola bemabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruasmu dohami. Di pausat ho dohami sian haholomon tu hati uron, sian hamatean tu hanguluon, atong pargogoy mahami, mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangulu, pai masahat hami tulambungmu. Amin. Hallelujah.
Natangihon ma patik di debata di minggu sadarion, ima sian konfesi HKBP bindu onom taringot tu haluaon. Debatado patupa haluaon, ima haluaon sian dosa, sian gonggoman ni sibolis dohot hamatean, nang sian ragam ni huaso namaralo tuhata ni debata. Sian asi dohot holong ni rohani berdebatado, di patupa haluaoni marhite pakokopon ni anakna na sasadai. Tuhan Yesus Kristus na mate di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, jala na mulak mangulu di ari patoluhon. Dalan manjalo haluaoni, ima marhite haporsiaon na tinubuhon ni tondi perbadia, jala haporsiaon ido dirajumi debata, gabe habitoran ni jolma. Ia haluaoni, hamuliaon ni debata dohot hatuaon ni jolma idoi, nung ngamalua na porsiai. Atik pe godang dope parukilon si bulusonna di portibion. Sai di palua asi ni rohani debatado na porsiai sian ragam ni mara di ngulu si ganup ari. Di ngulu perdagingon nang partondion. Manang marsasa halak, manang marsasa punguan. Hataridaan ni haluaoni di ngulu ni na porsiai di portibion, ima ngolu na marhabadiaon, na marparbuehon akka parbue ni tondi. Marhite podaon taondol hondo, na soadong haluaon na asing sian haluaon na pipa ni Yesus Kristus. Jala Yesus Kristus sambindo na punah halak na pinaluanai. Na sotarrapas si bolis manang akka huaso na asing be na porsiai sian gonggoman ni Kristus. Aleni tatulak do poda na mandok, boy jolmai palua hondirina sian gonggoman ni dosa, si bolis dohot hamatean, marhite sian na manadikon hariburon ni portibion. Laos tatulak do poda na mandok, usaho ni jolmai sandiri do na manutuhon haluaon na. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu adopan di debata, laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin.
Marinde Mahita. Potima dosata nagodangi tua dopa ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di benua ginjang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asi maroham di hami, akka na mangarasakon dosa nami. Saya sahapi matuhami, tubagasan rohanami. Hasesaan ni dosa nami lehon matuhami tondim na badiai asa unang ganggu rohanami di asi ni roham alai asa hot rohanami marhapor siaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jala na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tuhayasaan ni dosata. Sungunondo pakahulungi ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa leleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin.
Alende Mahita. Tatangihon maha tani debata turkok epistel di hari minggun ima sian pasalmen 115 ayat sia 110 tajahama marsikat sorin. Titing mandokon makaposi dohot mamuji debata. Iang goho ale Israel mar pahaposan tu Jehovah maho ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Hamu ale akan nama kabiari Jehovah, marhaposan tu Jehovah mahamu, ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Ibana mamasu-masu akan nama kabiari Jehovah, akan nama met dohot akan nama godang. Akan na pinasupasu dohamu sian Jehovah, sitopa akal langit dohot tanoon. Dang tagamon pujion ni akan naung mate Jehovah, nang sude akan naung tuat tutano hasonangan. Ido sahatna, mertua do akan natumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin.
Tahatidakkon maha porsiaw tai, songon na hinatidakkon ni dongata saha porsiaw di sandok portibion, rapma hitamandok. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargugo na suhatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon di Samaria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang suhabubuhan, ido tuhata, na tumau na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua turul dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehova, amanai guna suatu dosani, disima ibana pa yung maksugot tanoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate, au porsia diton di badia, jaladung sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasisaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging di halak na umate, dohot di hangoluan na soro sudah. Amin.
Salam. Horas matuhita saluhuna. Titing HKBP Serang, Resort Serang, Minggu tanggal 20 April 2025. Goar ni Minggu Pasca Parjolo. Pesta Parjolo Parningotan, Ari Haheon ni Tuhan Yesus. Topik, ikon hehe ibana sian namate. Pesta Parningotan Haheon ni Tuhan Yesus Manang Paskah. Minggu Sadarion tanggal 20 April 2025. Pesta Parjolo Parningotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus Kristus. Acara permingguan songon jadwal nasomal na dihobasi agka seksi paropuan. Senin tua bet alpa pakpahan tubuni ina tahot maida borusiahaan sian huta Jalan Bukit Barisan Blok C Walu nomor 10 Perum Kota Bumi Tangerang ruas Nihuria HKBP Kota Bumi Serang Distrik 20 Sada Banten. Pamasumasuon Parbagason di hari Sabtu tanggal 3 Mei 2025 masuk jam 8 WIB di HKBP Serang Resort Serang Distrik 20 Sada Banten. Saya dipatulus tuhatama sakap nina sida dinalaho marbagasi. Rincian ni parhepengon boy mata jahabe di titing nasaha tuhita. Pangulan nagok dohot parhalado HKBP Serang Resort Serang pasahaton selamat ulang tahun turuas nihuria namar ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di Bagasa Minggon. Semoga panjang umur Tuhan Yesus masuk. Songoni matiting pakobasion dohot parhepengon di Bagasa Minggon. Saya di pasu-pasu tuhat tamai bahen sangap di goarna jalan makorhon uli dohot lasni roha di huriana. Amin.
Marede mahita puhut ma tapapungu pelean. Ibana, Sohora, Nidong
Lungan rohani Tuhan, lau tumangi hokatan. Suruh matodim to di porbadiai mangajari hami salubukna, mangatusi hatam, dohok mangulahon hatam di mulunami sekian pari. Di bagasan goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Horas madihita. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Masih jalan kamu? Masih jalan kamu? Selamat Paskah. Kau ndak bagak kue dari Paskah ni mujo.
dimunai sidangon nasotar hata hon kan namule dimunai dipupuhi do dipastabi do daktar bahen nalam bela nak nai na tinu bonai ibana dei si Marina dei isimai ibana matangis saya disimai halaki paimahon bagaimana nanti kelanjutan tragedi di hari Jumat ini. Duk pero si Joseph sian Arimateai tong diberek kalaki jalan di payu tiru talaki do tu dia Yesus di bawah. Oh ternyata di sini ido baik di bawah halaki do di dia Tuhan dikubur bukan di pekuburan umum bukan di pekuburan milik Yusuf bapaknya atau Maria tapi di kuburan di goa yang sudah disediakan oleh Yusuf dari Arimatea yang tadinya untuk keluarganya atau untuk dia tapi diberikan menjadi kuburan Tuhan Yesus. Mungkin menurut penulis ada hubungan dengan nih si Yusuf sian Arimatea itu si Pilatus benda dioloi pangidoan nai ayak kamurid-murid nasing ngalah martabuni dan pinong tabe ngabe biar halaki suatu habis manok kalaki disisir dihadisi alang amate Tuhan nasida dukun ya kemanginang dangadong nama boto dangadong nama ngingot neng hehe Tuhan ahli patuluhon termasuk aka boru-boru nakingan naroi si Maria idohot si Petrus dohot si Yohanes naro tukuburani didok do naking di ayak 10 di bindu 20 Yohanesi didok naking songonon aidang dope jatuh sinasida hatan-hatar surati nama dok ikon hehe ibana sian namate dangadong mangingoti hola jauh di dodoh parise mangingoti dungi Roma halak itu silatus nin nama heado di dok koni si pargabusi nama goat Kristusi tuluhon alani latus bae ma penjaga kuburan ni soto itak ko kasih sian lain noni gabe ubora anon sian kasih pauto to na parpudi nina jadi Roma silatus ni nama yuhangu makka soldari tentarai lok ma dijaga laos disegel ma kuburan ni dijaga ma sahat tuari patuluhon jala tentara soldado na menjaga kuburan itu Namarnida menyaksikan langsung Tuhan benar-benar bangkit pada hari yang ketiga ala adong gempa lalo dungi tuak masuru-suruan siap banua gica akadamang dohot dainang disima nasida tarhalomong dan disibe bakke ni Tuhani dan adong beharapan nasida sa sitongna anggo di buku na asing di dok ate hodo na mabuat tu hakini na di bagasan tariluilu do penasida di manogoti ala ni kesedihan nani alaman nasida mulai na hari Jumat sahat tu hari Sabtu hape pagi-pagi penasida dapat jupang dohot Tuhan ni lupa nasida tani Tuhan nama dok nah hehe Tuhan di ari patuluhon beta majohita marede iya kasada dua tolu iya boru-boru laudotu tanomani dan bisi betuhan Yesus nungahe siani yuk semangat haleluya haleluya di malam yang gelap, di pagi hari di buha-buha ijuki, di jalan yang sunyi, mungkin mereka masih ketakutan di dalam rasa yang mencekam, rasa takut, rasa khawatir karena baru terjadi tragedi besar kematian itu. Jala alani biar ni rohana dang mani goriboto pihak kana masai itorlau do halaki putar balik madok tu si Petrus dang di situ hani
nga dibuat na mabuat dang binoto di dia ti taruhon nina. Teroma si Petrus diberi taon ibereng ibana ma. Teromu si Johannes ibereng ibana ma. Ternyata kain kafan itu ada di situ dalam keadaan terlipat. Jala sekka-sekka na di simajujung naipe di sido di lopit do denggan. Out sura panakko na mabuati dang sanga mga lopit. Aka kain kafani do sekka-sekkai. Asura panakkoy mungkin berubah do keadaan ni kuburani. Alai itu menunjukkan bahwa Tuhan datang dengan segala rencananya atas hidup manusia. Dan kadang-kadang akamang do tinang di sido Tuhan patuduhon aka rencanana. Ikut tasadari do sipata aka rencana ni Tuhan boy do terjadi di tengah-tengah kegelapan dan ketidakpastian. Ingok mai. Sifat takut dan masa-masa daun. Alayu nang lupa hita. Sipata Tuhan ini melakukan rencananya pada situasi yang demikian. Asal maolo hita terus marsihohot mencari Tuhan dengan setia. Percayalah kita akan menemukan kebangkitan dalam terang kasih Tuhan. Amin. Sipata olo doni hilala songo perdalanan ni si Maria di naholomi di nagulapi tarhira songo nima ngulu taon gulap jala hirana mabiar hita jala kuatir. Alai unang lupa ho mangaluli Yesus nama dok. Akulah terang dunia. Audo dalani dohot hasitongan. Dangadong nasaha tu amai. Iya somarhite siana. Itu harus diingat. Unang saya lalap po diar sakmi. Terlumobiak kena live streaming. Saya mengenal ada beberapa ibu tidak datang ke gereja beberapa lama oleh karena pergumulan. Roma hoinang. Nang lalak diar sakmi. Unang saya monggo po ijabum alani arsak mi gabe lupa ho ari nabal gado no haing ari paska jala unang lalap po margudok pong di roham seolah-olah Tuhan hanya hadir ketika engkau makmur, ketika engkau sukses, ketika engkau berjaya. Ingat catatan hari ini adalah kadang-kadang Tuhan ikut berjalan dalam gelap untuk memberi terang dalam hidupmu sehingga engkau percaya bahwa Dia adalah Tuhan yang hidup dan memberi kehidupan bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Tuhan naboy mabain lega, Tuhan naboy mengalusi persoalan, Tuhan naboy patadaho dirina sebagai Tuhan yang berkuasa penuh dan mutlak atas hidup manusia. Gudang doa cerita-cerita original langsung pawahon pangurupion ni Tuhan ini ngoluna nang pekedana terpuruk. Bahkan di dunia medsos boydo tabaca boydo tatoton gudang cerita-cerita na menginspirasi hita. Banyak orang hidup dalam ketakutan. Hira na makolom ngoluna di ekonomi, makolom di segala hal. Alaya dong do Tuhani mangrupi bana. Alanya ala porsi ibana jalaolo imana terus mengalului Tuhani. Kadang-kadang hidup yang membuat cemas, membuat getir dan tidak punya arah. Tetapi di sana Tuhan bisa berkarya dalam hidup kita. Ingok makamanginang aka pengalaman mi. Amin. Hea ado hoti lahaon. Adong hea ti lahaon di son. Songoni ma haci na di lalaho. Alai dia ma burjuna itu hani. Lak boy ho he sa tu sadarion. Hea ado adong dona mabalu ita di kodamang. Manang dita di koninang. Alai ida ma. Lakso melep hapor siya mo alani jalai ngok ma kuasa ni Tuhan ni manugunuguho sahat tu sadarion doho tomar paska makamonakon hamonangan ni Tuhan ni hea doho diurupi Tuhan ni dinaholom di parngoluamu alani ingok mai Tuhan di dalam paska ini bukan sekedar ritual di dok pareheon nina ritual. Didok perlu do ritual perlu marhehe makaina pareon nya kaina sia dia do bocirni sasitong na bocirni ima sian buku ni si Lukas madok dengan perempuan-perempuan nina dungi roma ka perempuan-perempuan ni ipabuah ma ngahehe Tuhan nina hati hai dang dihapor siai jol mahata ni perempuan dia tong do hata ni perempuan ni dak toho akagabus loi alai duk sadia leleng hehe maka perempuan
Jala HKBP mengizinkan seorang perempuan menjadi pendeta. Pendeta perempuan yang pertama adalah pendeta Norce Lumbanturuan. Beliau masih hidup dan sudah pensiun. Mau lihat di Tuhan di gereja LCA Noaeng, gereja Lutheran Amerika, nadi ari minggu palmarumido pe padita perempuan na perjolo di nasida di Australia. Baik kok kamu di negara Australia baru hidup perempuan na perjolo padita di gereja Nasida. Luar biasa lelengna ngadau jumolo maju HKBP penerimaan akan perempuan menjadi pewarta Injil. Songoni mana ngakasih tua leleng do di pangido di jalo si tua boru-boru gabe si tua. Ido bener saya hudok dangadong beda ni si tua boru-boru siap bawa ikona dong do di hayason, di kerapihan, di halabohon. Songoni nangaka pelayan nasi. Dohot di keberanian menyuarakan keadilan di kesetaraan gender. Jala perhatian kepada anak-anak. Karena anak-anak adalah generasi yang dilahirkan oleh perempuan. Alania kadamang doho dainang. Paskah bukan sekedar ritual, tetapi mengajak kita keluar dari kematian yang apatis. Keluar dari makam ketakutan. Makam yang menggambarkan takut, diam, statis, tidak bergerak, tidak bisa melakukan apa-apa. Tetapi Kristus yang hidup telah membawa kita kembali kepada kehidupan. Bahwa kematian boleh dikalahkan oleh iman. Amin. Ay gudang duna mate di ngoluna sahira na so bergerak. Alay marhiti tu hatta do waso kebangkitan nai boy bana mangulu. Patut do didok kapel di dia. Hidupan nga ditaluhod Jesus. Sorok ni hamatiani dangadong binamebiar mangadopi hamatiani bahkan dangadong binamebiar mangadopi nguluna ala mardongat tu Tuhan mardalan makamonakon hanguluan. Bergerak maju menciptakan dunia baru, keadilan, perdamaian dan keutuhan ciptaan. Adong donaking ede nama cairenggan sian si paropuani. Gabe ina siboan hadameon. Amen. Si paropuan. Amen. Gabe ina siboa kadameon. Molo tadok on pesta Paskah. Gumodang marakai na berperan moloninna. Tohoma gabe ina kasiboa kadameon. Denggado mardala kuria. Molo denggana kaina di tonga-tonga ni huria. Amen. Alay boy dodang denggan perdalanan ni huria molo gaora kaina. Ina tiang doa yang datang ke gereja siboa kadameon. Mau lihat mainang dia kay demunay sahur may itu hita saluhna. Naparpudi nama neng dohonon ni barita na ulion ima. Molo barani hita madalani ari-ari ning ulutaw na kadamang do dainang dangala ni hagugutay. Alay ala huwaso ni Tuhan idwe. Napola mabiar hita. Jadi adong mabarita sonon. Adong masada ama. O nama maju dangi na. Unang muruk kamu damang. Terganggu majantung na. Dangi marsahit majantung na. Hatok ma dibuat tu dokter. 20 meter hatok pertolongan ni. Dak polay pasang ring. Alay ti kinamangamuki na terganggu jantung na. Nina amangi inna. Ngay bera tos namara. Dangadong be inna. Nga budul-budul berserabe ba na tutuhan. On na marapartos na inang. Inna. Hape daang dope. Dungini na do terima. Tua matay. Unang besay marisapi ho. Inna. Olahraga ho. Alang ka na sehat. Aro tahe kabuah. Susu. Inna kan. Unang muro kamu damang. Kaparisap tuaw. On hata ni Dr. Rido nang hatakon. Dang polay pasang ring. Sehat matong imana. Olahraga. Dang marisa bebana. Jala inatay pelamlas marohana. Moro pengiluaran. Kan? Au pelas marohak potong. Dangi pamasok biak kaputong ni sigare. Ipok bunga ni gerejay. Kan? Kan ay so marpiakan do kan do ijoloy songoni marpiakan. Jadi dihurangi bana madoh begadang. Siak may bana tong. Lembaga manang pardopahani. Ay dang martimus be kan?
Biasanya alamartimus kan, olo do gabe birong, ay buhama nang dia sapi. Maaf dama, lem gateng matong, lembat, yes, bagak. Lem taba mamusay cinta ni natay, ka? Taba bagak, sahirat ikinaro martadang na joloy. Marsuri mana ka, bagak sama. Hola na di warning dope, dang tos dope. Si patak kamanginang ngulutaon olo dohira na di warning. Ile na baba. Bertobat to ninna. Dangra bertobat. Kana olo bertobat ma. Tarsongo na hay day. Na diahay na di memey. Molo neng mate lampu. Sogok mate lampu ina parpelen. Itursibu do jolme macason HP na. Macason emergency lem. Mengisi aek. Ate buhado pakai jet pump, pakai listrik. Ala sogok mati lampu. Sudah doi parade. Ilopay dahan gudang. Kan? Molo do ngababa, sogok tahe inarana. Ale molo ninna Tuhani bertobat mahamu. Ina kan? Hari terakhir turun namay na dang adong manangyoni. Umarga do pelen sian hatani Tuhani. Tuhani mahamuro. Sudah adong do disok bereng 1.500 salak. Kan? Ingot tamu ma, unang ibay kamu umarga hatani pelen sian hatani Tuhani. Amin. Ya, tamu. Aka warning don, molo warning nak itu amatay, molo di warning ibu ajo. Kan nina do jantungi sistol, diastol, sistol, diastol. Hulala tikina terganggu ingin na bera. Dang rasahat, au marapartos na inamatay. Tuan memang kan itu di telepon padita tolong jua mang tanya kon nina HP tiki marutungi mana sunai jauh padita apalagi diakones isema diakones kan sana padita ina kan ima jadi akamanginang marhite haheon ni Tuhanon ingok ma adong do Tuhani makamonak konguluta amin molo hirana sesa ilalaho terjauh Tuhani Tuhan, tolong awnin mo. Alalaw to dokter, nang to datu. Unang paleleng-leleng. Adong do BPJS. Adong do songoni, nga maju jaman, o to na bukamain. Ate, adong do BPJS na dang ipake. Kan? Idot to nga kakesehatan no nakanasi. Ala na roy ba na mabokay berudo. Dang di buwa behita tumasa lalu. Tumasa depado hita di buwan. Ketitik terang. Masa depan yang Tuhan janjikan. Sadanay na maceritakan. Olo da mo kan otik nai dangi. Moding mamatay. Dan na jantungon ni. Cerita lain ini, cerita lain. Dangi. Adong masa da ama moding mamatay. Inatay dakya olo mula-ulaon. Hola pay may nasinari niya matay do. Tu dia matay lao tu si. Pokoknya terus bersama-sama. Sampai dangi bawa to mula-ulaon. Tuan ni dolang supir matay. Mula pala supir ibo ni natay terus bahaya. Jadi moding mamatay. Inajol mama. Wah manobenon ni mga lugahon rumah tanggana. Wah mabenon na mga leong mga do marsikola geleng nai indak kajol mama alay bereng inatay hiran na sumargelo do sa leleng itada kajol may habe ternyata botamu dok kaina martiga-tiga may bana asiro hani halak toy matahe tiga-tiga ni na mabalu inna ipatuhori habe bual laku habe diula dinggan jala akanak konay pe gabe ibaw to magona gabe burjutu makna burju mula-ulaon berhasil matong anak ko na di parsikolaan dingga manggulunay songoni mangerbang adong mamanukun ado rahasia na bekoy nang nebana dang adong beamata alay Tuhani adong do terus mangurupiao amin hamu akay nang akana sendiri na single parent manang sebenarnya rak do pe hamu na duwe jabu alay na sada dang perduli hola sada do perduli ay kanarong do songoni amatay holan na minum kopi, tulapo, minum tulapo borngin. Ido ba na halak batak, adong lapona, guarna,
si komatu, siang kopi, malam tuak. Isi mana lau tu si, terus mapagi lama matai minum kopi, borngin minum tuak. Lasso parduli bebana ikilwargay. Si pata pakilalan ni natay hiranong mabelu do, ala dak parduli matay di bana. Ate arok kamu na songoni amanginang, berita na ulom ma sahak tuhamu ingok ma, adong do tuhani peluahong ngulum jala makamona koko, amen. Ate boha, mabiar do pabahaw di soni, ano ni serbeng, kan? Ate boha dong, alay sayunang madong na hadir di son, rak mahita, laki-laki dan perempuan menjadi sama karena Kristus sudah bangkit, amen. Molo denggana mangi, denggam mainangi. Molo macarya mangi, denggam mainangi. Mamunhuti akaw laona. Dohot akka mamareso akka nakon na. Ingok ma. Dang boy dalanatta dingoluon na gulapon na holomon. Nago habiyaron. Molo dang Tuhani madongani hita. Naparpudi sa hali. Molo dang diingot akka sisian nai. Nang hehe Tuhan diari patuluhon. Ikot ingok matorus. Hehe do ibana. Jala tutudo ibana hehe. Au cura dang hehe ibana siak kamatiani. Dangarong gunata. Namar minggon, namar kristenon. Anggo hola tubuh do ibana. Jala hola tersilang imana. Jala ima terakhir. Dangarong lebana. Ala hehe do ibana makamon ako kita. Ido benatadok. Haleluya. Puji Tuhan. Nang hehe ho Tuhan. Makamon ako nau. Dok makamon ako nguluku. Kadamang do dainang. Hudok sahalinari mauliate ma di haroromuna na gudangon. Alay ingok ma di persoalan mi, di pergumulan mi, di sudiakan na niyodoba mi. Tiop Tuhani, jala lului mana, mana tu dia lau Tuhani lului mana. Leonon na madiho, aka sinodang, lau madongani ho, madalani ari-ari ningolum. Tuhan beserta kita, amin. Martangi yang mahita. Tuhan mauliate madiho. Utangi ho kami ma, hatam sadario jala ujako kami di bagasa rohanami. Ho matuhad dongan nami di ngulu nami narodopon. Madongani hami di ganup, akka pardalanan di ngulu nami. Sahat di ho mahami Tuhan. Dang tarhata ho kami si pata, akka nahacit akka namaul di ngulu nami on. Alai, pos marohanami sadarion. Di hamo nangamu makamonako kamatiani. Songoni maho Tuhan makamonako ngulu nami. Sahat di homa Tuhan, ulaw ni ina seksi paropuan, nadong dihuriam hagabe peserangon. Rabdohot akapunguan nina, dohot akapunguan nina nadong di sektor-sektor. Pargogoy na sida Tuhan, akapengurus na, akaketuana. Leo sahala, leo kaburjuon, leo Tuhan kerendahan hati, dohot hapor siaon, tuk do bahenommu, akan narikok dia kapunguan-punguanon. Dalam may Tuhan lau manugu-nugu torop akka perempuan manadaho jala majakoko dinguluna. Saha diho Tuhan akama nami doho ina nami narosa darion. Homa Tuhan mangalopok katami marhite tordim tu bagasa rohanami. Ho do hape Tuhan dongan nami madalani akana mahasa dingulun. Ho do hape gogo nami. Jala tadi konon nami ma Tuhan hamateani. Alay daw nami mahanguluan, ala hodo Tuhan nami napatupahoni. Sahat di ho akama nami na marhaladoi do ina nami. Pasupahaswa sida Tuhan, leo karinggason, leo pos ni roha. Pabuah hodo Tuhan napatuk bohal na sida, asa hunang maila hami Tuhan, ay hodo na huhubasi hami. Tonga-tonga ni Urion. Songoni nang akama nami naong petsiun, rabdohot keluarga nang yanakon na sida. Asiroham Tuhan, pasupaswa ka manami yang asa toktong marsihoho di bagas ako, asa toktong na si daolo mabaritaho barita na uli, saleleng di nguluna. Leopos ni roha di nasida Tuhan, doho di anak kon na, pasupaswam mo na nga kapahopuna sa luhut na, jala pakyaw mo haduan, parsidohot, mabaritahon barita na ulimi. Sahat diwa kapared denami, akaguru kor, akanaola mga leho rohana makobasi ho marhiti akatalentana lampagad de Tuhan lamlehon lamusehon nakapasupasong dingoluna Tuhan asadong pakyon na asadong pabahenan na lao pasanghapon kuharmo dito nga tonga ni akaulaw non asiroham Tuhan pos marohanami nung ngaheheho
jala tutu doho hehe. Dita di koko doha matean, jala di hamona koko. Alani Tuhan pos marwa nami, saha di ho mangolu nami, pahehe om memahami di ngolu nami on. Amonak konom memahami di ganup aka pergumulan perjuangan nang kasih taonon nami. Alahodo Tuhan nami, sadarion rodi saleleng nileleng na. Amen. Marende mahita huhut ma tapapungu pelean tujul. Luar di hari
Tatangya koma peleana tapapungu di minggu tasadarion martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan misaluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutyus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajaw muritonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehom-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bata amanami jala para siroha. Mauliate marohanami jala pujon nami maho ala naung ditubuh ko hami padua halihon. Siag godang ni asin ni roham tu pakirimon na mangulu. Marhite-hite haeheon ni Tuhan Yesus Kristus yan namate. Nung agabi si palua jala si pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami si hutonon nami. Namarlas ni roha dohami nuaing marningot haeheon nai. Nunga talu si bolis, talu hamatean, talu banua toru. Dang mabiar behami mida hamatean. Dohot soropna ay nunga mo ng Tuhan nami, ulu balang nagugoy. Iba na do manogyok kami siya kamatean tuhaheyos sogot. Alani iu bayo kupangido hami saya asima roham. Patugo mahaporsyaon nami maniop barita na uli. Asaw nang gangguruhan nami, di nahubolus sami hamatean. Say sungguli marohan nami doh rohani dongan nami. Asarap hehe hami sian parohaon na buruki. Asa tarulahok kami parangin ay baru. Say pasu-pasu mahuriam dohot parbarita na uli. Na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tersunggul akan na pedem roha. Jala hehe siad dosa nabi. Say papos marohan nami makaporsyai. Naung mardami jala mardomu hami tuho ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu. Say pasabam jala pamalum marohanami. Top pamarohan na yes dohotod di na marsihohot di bagasa kami. Asa tarhajong jokok kami. Naung pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapakirimon na mangulo di hami. Asa tarapul rohanami marningot akadongan nami naung jumulo ni alapmi. Jala asa tarapul rohanami manaon si taon o diha siyanganon. Saya puli maaka namatean, nadangol, napogos, na somarama somarina. Aka na mabalu dohot aka na malungot tu banua gijang. Marhite-hite haeheon ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Ale ama nami na di banua gijang say pinarbadiya magoarmo. Say Roma harajawmo. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni doongan na mardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Sa
pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama hita. Di sodako Tuhan debatama buhina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debatama buhina tuhita. Jala di pasaur homa damena tutod di tabe. Amin. Salam.